Selalu digangguin sama semua orang China, disuruh main ini main itu, yang kita nggak mau. Main itu nggak ada suaranya. Edelin, gimana rasanya nyebrangin danau? Luar biasa. Danau yang super besar nih, nggak nyampe ke seberang, masih di tengah. Selalu digangguin sama semua orang China, disuruh main ini main itu, yang kita nggak mau.